Lucía nació en una casa donde la luz apenas entraba, no porque no hubiera ventanas, sino porque la pobreza apagaba hasta el sol. Su padre trabajaba desde antes del amanecer, con las manos heridas, con los sueños rotos. Su madre lavaba ropa ajena, con el alma cansada, pero el corazón lleno de amor. Lucía no pedía mucho, solo quería un vestido bonito, un juguete nuevo o una cena sin lágrimas. Pero el hambre no entiende de cariño, y el mundo de ese mundo cruel que mide la felicidad con dinero, le enseñó a avergonzarse de su propio hogar. Los vecinos la miraban con lástima, los niños se reían de su ropa vieja, y poco a poco, en el corazón de Lucía, el amor se convirtió en rabia una noche. Después de una discusión, tomó una mochila vacía y se fue. No sabía dónde, solo quería que el mundo la escuchara. Por una vez caminó hasta que la ciudad desapareció detrás de los árboles allí, en la soledad del bosque. El aire era diferente, no había ruido, no había luces. No había dolor, solo silencio, un silencio que respiraba con ella, que la abrazaba sin pedirle nada, que le enseñó que el amor no siempre tiene voz. Dicen que ese bosque todavía existe, y que si entras en él cuando el mundo te pesa demasiado, escucharás una respiración suave entre los árboles, la de una niña que aprendió a dormir sin miedo. La casa olía a sopa vieja y a ropa húmeda. El viento se colaba por las grietas de las ventanas, haciendo que las cortinas temblaran como si también tuvieran frío. Lucía estaba sentada en una esquina, mirando el suelo de tierra agrietada. Sus pies descalzos estaban cubiertos de polvo y en sus manos tenía un cuaderno casi vacío. Las páginas estaban arrugadas, como si los sueños que escribió ahí hubieran intentado escapar. Desde la cocina llegaba el sonido del agua hirviendo. Su madre, Elena, removía una olla pequeña con un cucharón de madera. El vapor subía y le empañaba los ojos. No sabía si era por el humo o por las lágrimas que no quería mostrar. Lucía, ven a cenar, hija, dijo con voz cansada. Lucía no respondió. Sabía que en la mesa solo habría pan duro y un poco de sopa aguada. No era hambre lo que sentía, era rabia. Rabia por tener que vivir así, por ver a su madre trabajar hasta que las manos se le rompían y a su padre volver cada noche oliendo a sudor y cansancio. Su padre, Julián, entró justo en ese momento. Traía el rostro cubierto de polvo, la camisa rota en un hombro. Dejó caer una bolsa vieja sobre la mesa. Hoy no me pagaron, murmuró. Dijeron que la próxima semana. Elena sintió sin mirarlo. Sirvió 3 platos de sopa, uno para Lucía, otro para su hermano pequeño Mateo y el último para él. Ella no comía. Siempre decía que ya había probado bastante mientras cocinaba. Mateo, con solo 8 años, miraba a todos con ojos grandes y tristes. No entendía por qué su hermana siempre estaba enojada. Lucía empujó el plato. No quiero esto, dijo en voz baja. Elena la miró con ternura cansada. Es lo único que hay, hija, siempre dices lo mismo, gritó Lucía. Siempre es lo único que hay. Estoy harta. El silencio cayó como un peso. Julián bajó la cabeza. Sus manos temblaban sobre el plato. Lucía intentó decir, pero ella ya estaba de pie. ¿Para qué sigo estudiando, mamá? ¿Para qué? No tengo ropa, no tengo libros, ni siquiera tengo zapatos que no se rompan. Tú dices que el amor lo puede todo, pero el amor no paga la escuela, no me compra nada. Elena apretó el cucharón entre los dedos. Lo sé, hija, pero estamos haciendo lo que podemos. No es suficiente, gritó Lucía, y la voz le salió quebrada, como si cada palabra fuera una herida. Salió corriendo hacia su cuarto, que no era más que un rincón, con una cama vieja y una ventana pequeña. El colchón olía a humedad y sobre la pared había dibujado, hace tiempo, un cielo lleno de estrellas con un lápiz gastado. Se tiró sobre la cama. Lloró en silencio, con la cara hundida en la almohada. El ruido de la lluvia comenzó a golpear el techo de chapa. Su madre la llamó una vez más. Lucía, hija, ven, por favor. Pero ella no respondió. Solo escuchó el sonido del viento, el crujir del techo y el llanto ahogado de su madre en la cocina. Pasaron horas. La casa se fue apagando poco a poco. Mateo se durmió junto al fuego. Julián fumaba en silencio mirando la nada. Elena guardó los platos, sin levantar la mirada. Y entonces, en la oscuridad de su cuarto, Lucía tomó una decisión. Una que no tenía regreso. Abrió el pequeño cajón, donde guardaba lo poco que era suyo, una bufanda vieja, una piedra brillante que había encontrado cerca del río.
y una foto rota, donde estaban todos sonriendo. Metió todo en una mochila deshilachada. Escuchó la voz de su madre desde la otra habitación, diciendo su nombre dormida, como si lo susurrara en un sueño. Lucía miró por la ventana. La lluvia había cesado. La luna se reflejaba en los charcos. Respiró hondo y por primera vez sintió el aire frío de la afuera como una promesa. Quizás allá afuera haya algo mejor, pensó. Quizás en otro lugar pueda respirar. Abrió la puerta sin hacer ruido. El piso crujió levemente bajo sus pies. Cruzó el pequeño patio donde su padre solía colgar la ropa de trabajo. El viento movía una camisa vieja que aún olía a sudor y tierra. Por un instante dudó. Miró hacia la ventana donde dormía su madre, y una lágrima le cayó sin que pudiera evitarlo, pero la borró rápido. No voy a volver, susurró, y caminó, descalza. Sin mirar atrás, el camino estaba oscuro, pero el bosque, a lo lejos, parecía brillar con una luz que no era de este mundo. Lucía apretó la mochila contra el pecho y siguió caminando hacia lo desconocido. El silencio del campo la envolvía, y por primera vez en su vida no sintió miedo, solo cansancio, solo deseo de dormir sin llorar. La luna la acompañó toda la noche, como una vieja amiga que entendía su dolor, y así, paso a paso, Lucía desapareció entre los árboles, dejando atrás una casa donde el amor no bastaba, y caminando hacia un bosque donde, sin saberlo, encontraría todo lo que el dinero jamás pudo darle. La noche era tan grande que parecía no terminar nunca. Lucía caminaba por el camino de tierra con la mochila colgando del hombro y los pies fríos. Cubiertos de barro, el viento olía a tierra mojada y los grillos cantaban entre los pastos altos. El cielo estaba lleno de nubes, pero, de vez en cuando, la luna se asomaba, iluminando el sendero como una mirada bondadosa desde lejos. No sabía a dónde iba. Solo quería alejarse, de las paredes viejas, de los gritos, del hambre, de esa sensación de ser invisible. Incluso dentro de su propia casa, el sonido de los perros a lo lejos la hizo caminar más rápido. Cada paso era una mezcla de miedo y esperanza. ¿Y si vuelvo?, pensó. ¿Y si mañana se despiertan y me buscan? Pero enseguida negó con la cabeza. No, nadie me va a buscar, murmuró. Nadie. Sus palabras se perdieron en el aire. El viento las llevó como si quisiera esconderlas entre los árboles. Después de una hora de caminar, el pueblo desapareció detrás de ella. Solo quedaban los campos abiertos y una línea de árboles que, en la distancia, parecían susurrarle algo. El bosque. El mismo bosque del que tantas veces había oído hablar. Decían que allí vivían animales salvajes, que nadie volvía igual después de entrar, pero esa noche, Lucía no tenía miedo de las historias. Le tenía más miedo a la gente que al bosque, a los rostros que la hacían sentir pequeña, a las miradas que pesaban más que el hambre. Cuando llegó al borde de los árboles, se detuvo. El aire cambió. Era más fresco, más limpio, y el silencio era tan profundo que podía escuchar su propio corazón. Entró. Las ramas se movieron suavemente sobre su cabeza. El suelo crujía bajo sus pies y cada paso parecía despertar algo dormido. El bosque respiraba, y ella también. Por primera vez en años, Lucía sintió que podía respirar de verdad. Avanzó un poco más. Las hojas brillaban con la luz de la luna. Todo parecía tranquilo, pero el silencio tenía un peso extraño, como si la estuvieran observando. Se sentó junto a un tronco grande, abrió su mochila y sacó la bufanda vieja. La envolvió alrededor del cuello, cerró los ojos y dejó que el sonido de las hojas la arrullara. Pero entonces algo se movió, un ruido leve entre los arbustos. Lucía se levantó rápido. Su respiración se aceleró. El corazón le latía con fuerza. El ruido volvió a escucharse, más cerca. ¿Quién está ahí?, preguntó con voz temblorosa. Nada. Solo silencio. Hasta que, de pronto, dos ojos brillaron entre los árboles. Amarillos. Inmóviles. Lucía dio un paso atrás. El miedo le subió por la garganta. Los ojos se movieron despacio y de entre la oscuridad salió un rugido leve, profundo, como un trueno contenido. Un tigre. O quizás un león de monte, grande, hermoso, salvaje. Lucía se congeló. El animal la observaba, sin moverse, sin mostrar los dientes. Solo miraba. Pasaron segundos que parecieron horas, y entonces algo inexplicable ocurrió. El tigre bajó la cabeza como si saludara. Lucía sintió una calma extraña. Su cuerpo dejó de temblar.
No sabía por qué, pero dentro de ese miedo había algo familiar. El animal dio un paso hacia ella. Lucía no corrió, no gritó, solo lo miró. Los ojos del tigre no eran de amenaza, eran tristes, cansados. Como si también buscara un lugar donde descansar. Tú también estás solo, pensó Lucía, como yo. El tigre se detuvo frente a ella. Podía sentir su respiración tibia, podía oír el latido de su corazón enorme, y entonces algo cambió. La noche dejó de ser fría. El miedo se convirtió en calma. Lucía se sentó lentamente, sin apartar la mirada. El tigre hizo lo mismo, acostándose cerca, como si comprendiera que no era momento de cazar, sino de acompañar. El viento sopló entre las ramas, trayendo consigo el perfume de la tierra mojada. Lucía levantó la vista al cielo. Una estrella fugaz cruzó el horizonte, y por primera vez en mucho tiempo, sus labios se movieron sin rabia, sin lágrimas. Gracias, susurró. El tigre giró la cabeza. Sus ojos brillaron suavemente bajo la luna, y juntos, en silencio, miraron como la noche se hacía más profunda, más azul, más tranquila. El bosque los envolvió en su calma. No había hambre, ni dolor, ni palabras. Solo el sonido de la vida respirando. Lucía apoyó la cabeza en su mochila y mientras el viento cantaba entre las hojas, se durmió por primera vez sin miedo. El amanecer llegó sin hacer ruido. La luz se filtraba entre las hojas altas, pintando el aire con destellos dorados. Las gotas del rocío caían una a una, como si el bosque respirara despacio, sin prisa, sin dolor. Lucía abrió los ojos lentamente. El suelo estaba frío, pero el aire era suave, limpio, casi dulce. Por un momento no recordó dónde estaba. Luego, el rugido distante de algún animal le devolvió a la memoria. El tigre. Miró a su alrededor. Allí estaba él, acostado a pocos metros, dormido, tranquilo, como una sombra grande y tibia sobre la hierba. Lucía lo observó largo rato. Nunca había visto algo tan hermoso. Su pelaje dorado brillaba con la luz del sol naciente, y cada respiración suya movía la tierra como una ola. El miedo de la noche anterior se había ido. En su lugar había una sensación de compañía, una presencia que no necesitaba palabras. Tal vez él también escapó, pensó. Tal vez también buscaba silencio. El bosque despertaba poco a poco. Los pájaros comenzaron a cantar una sinfonía suave que parecía venir de todos lados. Lucía cerró los ojos un instante y sonrió. El sonido del viento entre las ramas le recordaba la voz de su madre. Se levantó despacio. Sus pies estaban llenos de barro seco, y su ropa olía a tierra, pero no le importaba. El cielo se abría sobre ella como una promesa nueva. El tigre abrió los ojos, la miró, y Lucía sintió que la estaba reconociendo como si la hubiera estado esperando bola. Susurró ella, sin saber si tenía sentido hablarle. El tigre parpadeó lentamente, se estiró y luego se puso de pie. Dio unos pasos hacia ella y la miró directamente a los ojos. Lucía no se movió. Solo levantó una mano, y el tigre, en lugar de alejarse, se acercó más. Su respiración era cálida, su mirada profunda, y en ese instante, el bosque entero pareció quedarse quieto. Una mariposa pasó volando entre ambos, y el tigre, curioso, la siguió con la mirada. Lucía soltó una pequeña risa. Una risa suave, real, la primera en mucho tiempo. El animal se giró hacia ella. Sus ojos brillaban, pero no de ferocidad, sino de algo más antiguo, más humano, la calma. Lucía caminó entre los árboles. El tigre la siguió no como un guardián, sino como un amigo silencioso. El bosque la acogía con dulzura. Los rayos de sol caían sobre su piel y cada paso hacía crujir las hojas secas como si fueran notas de una canción. Encontró un arroyo. El agua era clara, fría, corría sobre piedras cubiertas de musgo. Lucía se agachó y bebió. El sabor era puro, distinto. Era como si el agua le hablara, como si le dijera, bienvenida a casa. El tigre se acercó también y bebió a su lado. Lucía lo miró y sonrió. Somos dos fugitivos, ¿verdad? Dijo en voz baja. El tigre levantó la cabeza y durante un segundo pareció sentir. El sol ya subía alto. El bosque olía a vida. Y dentro de ella algo se había encendido. Una paz que no conocía, un tipo de amor que no dolía. Aquí no hay gritos, pensó. Aquí nadie me dice que no puedo. Pasó el día explorando. Descubrió un árbol hueco que podía servirle de refugio, una cama de hojas secas, un tronco donde sentarse a mirar el cielo. El tigre nunca se alejaba demasiado.
A veces cazaba, a veces dormía al sol, pero siempre volvía cerca de ella. Cuando cayó la tarde, Lucía encendió un pequeño fuego. Recordó cómo su madre le había enseñado a hacerlo con piedras y ramas secas. El crepitar del fuego le dio un extraño consuelo. El tigre se acercó y se acostó junto al fuego, dejando que el calor le iluminara los ojos dorados. Lucía lo miró largo rato. Pensó en su casa, en Mateo, en su madre. Por un instante sintió una punzada en el pecho. ¿Estarán buscándome? ¿O habrán pensado que fue mejor así? El fuego chispeó como si respondiera. Ella suspiró. No sabía si quería volver. Solo sabía que, por primera vez, no tenía miedo de dormir. Se recostó sobre la tierra. El cielo, cubierto de estrellas, parecía mirarla. El tigre bostezó, cerró los ojos, y el bosque se llenó de sonidos suaves, grillos. Agua, viento, vida. Lucía sonrió y antes de quedarse dormida, susurró algo tan bajo que solo el bosque pudo oírlo. Gracias por dejarme descansar. La brisa acarició su rostro, las hojas se movieron levemente, y el bosque respondió en su idioma silencioso. Descansa, Lucía, ya estás en casa. El sol se alzaba perezoso sobre el bosque. Las hojas, aún mojadas por el rocío, reflejaban la luz como espejos diminutos. Lucía se despertó con el sonido de los pájaros. El aire olía a madera y a tierra húmeda. El tigre seguía allí, acostado cerca del fuego apagado, dormido, respirando profundamente. Cada vez que exhalaba, el aire parecía moverse a su ritmo. Lucía lo observó en silencio. Le sorprendía lo tranquilo que era. Había crecido escuchando que los tigres eran peligrosos, que nadie sobrevivía si se cruzaba con uno. Pero aquel no era un monstruo, era otra cosa. Eres como yo, pensó. Fuerte por fuera, cansado por dentro, se acercó despacio, con cuidado de no hacer ruido. El tigre abrió un ojo, la miró y sin moverse, emitió un sonido leve, casi un suspiro. Lucía se detuvo. Su corazón latía rápido, pero no de miedo, sino de emoción. Tranquilo. Susurró. No voy a hacerte daño. El tigre levantó la cabeza. Sus ojos eran como fuego dormido. Lucía dio un paso más y se sentó en el suelo a una distancia segura, pero cerca por un momento. Ninguno de los dos se movió. El silencio del bosque los envolvía. Podía oír su respiración mezclándose con la del animal. Entonces, el tigre se levantó, se estiró, dio un par de pasos hacia ella y rugió. No fue un rugido de amenaza, fue un rugido largo, grave, profundo, como si el bosque entero respondiera con ecos. Lucía cerró los ojos. El sonido le atravesó el cuerpo, pero en lugar de miedo, sintió algo parecido a paz. Era un sonido lleno de vida, de fuerza, de verdad. Así suena la libertad, pensó. El tigre la miró y, sorprendentemente, rozó su pierna con el costado como si la saludara. Lucía sonrió. Sus dedos temblaban, pero los alzó lentamente y tocaron su pelaje. Era cálido, suave, vivo. El animal no se apartó. Durante un instante, el tiempo se detuvo. Solo existían ellos dos. Una niña perdida y un tigre solitario, compartiendo el mismo silencio. El viento sopló entre los árboles, moviendo las hojas con un sonido parecido a un suspiro. Lucía rió por primera vez desde hacía días. El tigre la observó y movió la cola despacio, como si entendiera. «Eres mi amigo ahora», dijo Lucía con voz baja. «Mi único amigo». El tigre bajó la cabeza y por un momento pareció sentir. A partir de ese día, todo cambió. Lucía y el tigre se volvieron inseparables. Cazaban juntos, descansaban bajo el mismo árbol, y cuando el sol caía, el rugido del tigre se mezclaba con el canto del bosque. Lucía comenzó a hablarle como si fuera humano. Le contaba sobre su casa, sobre su hermano Mateo, sobre los días en que soñaba con tener algo más que pan y agua. El tigre escuchaba sin interrumpir nunca. Su silencio era una forma de comprensión. «Tú entiendes lo que nadie entendió», decía Lucía. «El silencio no me da miedo cuando estás aquí». Por las noches, el tigre dormía cerca de ella como un guardián de fuego y músculo, y cada vez que el viento cambiaba, Lucía sentía que el bosque los protegía. Un día, mientras jugaba a lanzar piedras al río, Lucía notó su reflejo en el agua. Se vio distinta, más fuerte, más libre. El sol iluminaba su rostro y por primera vez entendió algo. Yo ya no soy la niña que se fue llorando. Soy alguien nuevo. Aquí aprendí a vivir. El tigre rugió otra vez como si confirmara sus pensamientos. El sonido llenó el bosque entero y las aves levantaron vuelo en un torbellino dorado.
Lucía lo miró con una sonrisa en los labios y murmuró: sigue rugiendo, amigo. Que el mundo escuche que aún existimos. El sol se escondía detrás de los árboles. El fuego se encendía una vez más. Y en medio de aquel bosque, dos almas, una humana y una salvaje, aprendían lo que el mundo moderno había olvidado, que el silencio también puede ser amor. El sol se deslizaba lentamente detrás de las montañas. El bosque se llenaba de tonos dorados y sombras largas. Lucía y el tigre caminaban juntos, sin rumbo, como si el tiempo ya no tuviera prisa para ellos. El silencio que compartían no era vacío, era cálido como un abrazo sin contacto. El tipo de silencio que solo existe entre quienes se entienden sin hablar. Lucía había perdido la cuenta de los días. Ya no sabía si llevaba una semana o un mes en el bosque. Tampoco le importaba. Su cuerpo se había acostumbrado al ritmo natural de la vida. Dormir cuando caía el sol. Despertar con el canto de los pájaros, beber del arroyo. Caminar descalza sobre la hierba húmeda. El mundo fuera del bosque era ahora un recuerdo borroso. A veces lo veía en sueños, el rostro de su madre, la voz de su hermano, la mirada cansada de su padre. Pero cuando despertaba, todo eso se disolvía con el sonido del viento entre las hojas. Tal vez ellos también aprendieron a dormir sin miedo, pensaba Lucía. El tigre solía dormir cerca, bajo un árbol viejo que parecía tener siglos. Cuando el viento soplaba, sus ramas sonaban como un susurro antiguo, como si el bosque contara historias que nadie más podía entender. Lucía lo observaba mientras descansaba. Le fascinaba la forma en que respiraba, como su pecho subía y bajaba lentamente, como si el tiempo obedeciera su calma. A veces, cuando el tigre abría los ojos, Lucía hablaba, no por necesidad, sino porque su voz ya no dolía. ¿Sabes?, decía ella. Antes, yo pensaba que el silencio era castigo, que cuando nadie me hablaba, significaba que no me querían. Pero aquí he aprendido que el silencio también puede abrazar. El tigre la miraba y con un leve movimiento de cabeza parecía decirle que sí, el bosque los aceptaba como parte de sí mismo. Los animales ya no se escondían. Las aves cantaban incluso cuando ellos pasaban cerca. Lucía sentía que todo la reconocía, como si el bosque hubiera estado esperándola desde siempre. Un día, mientras caminaban cerca de un claro, el cielo cambió. Una tormenta se formaba en el horizonte. El viento trajo olor a lluvia y tierra. Lucía levantó la cara hacia el cielo. El aire frío le rozó la piel. El tigre rugió suavemente, como si el trueno fuera una respuesta. No te asustes, le dijo ella riendo. La lluvia no muerde. El primer rayo cayó lejos, pero la luz iluminó todo el bosque. Las gotas empezaron a caer, primero lentas, luego furiosas. Lucía corrió entre los árboles, riendo, girando, dejando que el agua empapara su ropa y su cabello. El tigre la seguía, brincando entre los charcos como un niño gigante. Era la primera vez que sentía la lluvia sin miedo, sin techo, sin paredes, sin pensar en enfermarse o esconderse. Esto es libertad, pensó. Esto es lo que buscaba sin saberlo. Cuando la tormenta pasó, el bosque quedó cubierto de bruma. El olor a tierra mojada llenaba el aire. Lucía se sentó en el suelo, agotada, con el corazón latiendo fuerte. El tigre se acercó, se echó a su lado y apoyó su enorme cabeza cerca de sus piernas. Lucía acarició su pelaje empapado. Somos dos almas solas, ¿verdad?, dijo en voz baja. Tú sin manada, yo sin casa. Pero aquí. No hace falta nada más. El tigre levantó la vista. Sus ojos reflejaban el cielo gris, pero dentro de ellos había algo cálido. Lucía sintió que entendía. El viento sopló otra vez, suave, trayendo el sonido lejano de un río. Lucía se recostó sobre la hierba. El tigre se acomodó a su lado. El calor de su cuerpo era como una manta viva. El bosque empezó a dormirse. Los insectos cantaban, el agua corría, y entre todo ese sonido natural, Lucía cerró los ojos antes de quedarse dormida. Murmuró algo apenas audible. Gracias por quedarte conmigo. El tigre movió la cola despacio, y su respiración profunda la arrolló como una canción de esa noche. Lucía soñó que el bosque la abrazaba, que cada árbol tenía un corazón que latía junto al suyo. Y por primera vez en su vida, no deseó volver a ningún otro lugar. Porque allí, entre la tierra y el silencio, Lucía había encontrado lo que el mundo le había negado, la paz de no necesitar nada más. El amanecer llegó con un aire fresco. El bosque parecía cantar en voz baja. Lucía abrió los ojos y vio cómo los rayos de sol se filtraban entre las ramas.
Dibujando líneas doradas sobre su piel, el tigre seguía dormido. Su respiración lenta, constante, como el latido mismo del bosque. Lucía se sentó despacio, se estiró y miró a su alrededor. Aquel lugar que la noche que llegó le había parecido oscuro y hostil, ahora se sentía como un hogar. Si voy a quedarme, pensó, necesito un sitio que sea mío. Comenzó a caminar entre los árboles. El suelo estaba cubierto de hojas secas y el viento las movía con suavidad como si la guiara hacia algún lugar. Después de un rato, llegó a un claro escondido entre robles. El sol caía justo en el centro, iluminando un círculo perfecto de tierra blanda y limpia. El sonido del arroyo cercano llenaba el aire. Lucía sonrió. Sabía que había encontrado su lugar. Pasó el día recogiendo ramas, hojas grandes, flores secas y piedras planas. Sus manos se ensuciaron, sus uñas se llenaron de barro, pero no le importaba. El tigre la observaba desde la sombra, curioso, atento. Como si entendiera que aquello era importante, Lucía trabajó durante horas. Con cada rama que colocaba, imaginaba una pared o un techo, una historia. Cuando el sol comenzó a esconderse, ya había construido algo que parecía una pequeña cabaña, una casa de hojas. No tenía puerta ni ventanas, solo un hueco por donde entraba la luz. Pero dentro el aire olía a tierra, a calma. A principio Lucía se sentó en el suelo, miró alrededor y suspiró profundamente. Ahora sí, dijo en voz baja. Ahora tengo casa. El tigre se acercó. Metió la cabeza dentro de la cabaña, la miró un instante y se recostó justo a la entrada, como si quisiera protegerlas. Lucía rió suavemente. Tú serás mi guardián. Será nuestro hogar. El tigre cerró los ojos, tranquilo, como si entendiera que esa promesa no necesitaba palabras. Esa noche, Lucía encendió una pequeña fogata frente a su nueva casa. Las llamas bailaban y su luz se reflejaba en los ojos del tigre, en las hojas que colgaban del techo, en su piel sucia pero libre. Miró hacia el cielo. Las estrellas brillaban como nunca antes las había visto. El silencio no daba miedo, daba consuelo. Antes tenía techo, pero no tenía cielo, pensó. Ahora no tengo paredes, pero tengo el universo. Se acostó sobre un lecho de hojas secas. El tigre respiraba a su lado. El fuego se apagaba lentamente, dejando solo el calor de la tierra. Lucía cerró los ojos. Escuchó el sonido del bosque, el agua, el viento, los grillos. Todo sonaba como una canción. En su mente, por primera vez, no había ruido, no había dolor. Solo paz, y mientras el sueño la envolvía, una voz muy suave, como salida del mismo bosque, susurró algo que ella casi pudo entender: las hojas te cuidarán. Aquí no hay tristeza, aquí solo se duerme con el corazón abierto. Lucía sonrió medio dormida. El tigre suspiró. La luna subió alto, bañando la pequeña casa de hojas con su luz plateada. Y allí, en ese rincón escondido del mundo, una niña que había huido de la pobreza aprendía a ser rica en lo único que importa: la paz de estar viva. El sol se filtraba por las ramas del bosque como si lloviera luz. Las gotas del rocío brillaban sobre las hojas y cada una reflejaba el mundo entero en su superficie diminuta. Lucía se despertó con el canto de los pájaros. La brisa movía su cabello y el olor del bosque era tan fresco que parecía lavarle el alma. Se sentó frente a la entrada de su casa de hojas. Miró el horizonte y respiró hondo. Fue entonces cuando lo sintió. Algo dentro de ella se había acomodado. Ya no había peso en el pecho ni dolor en la garganta. El aire entraba y salía sin resistencia. Así se siente la vida cuando no duele, pensó. El tigre dormía cerca, su respiración pausada marcaba el ritmo del día. Lucía lo miró con ternura. Su pelaje brillaba bajo el sol y el sonido de su respiración era casi una melodía. Pasaron los días. Lucía empezó a reconocer los sonidos del bosque. Sabía cuando los pájaros cantaban por alegría y cuando lo hacían por aviso. Sabía distinguir el ruido del viento del susurro del agua entre las piedras. El bosque le enseñaba sin palabras. Le enseñaba que todo tenía un ritmo: el brote de una flor, el paso de una nube, el vuelo lento de una mariposa. Y ella comenzó a seguir ese ritmo cada mañana. Al despertar, se quedaba quieta unos minutos, solo respirando. Sentía como el aire frío entraba por su nariz, como llenaba su pecho, como salía lento, llevándose el miedo, la tristeza, los recuerdos. Respirar no es solo vivir, se decía, es aprender a quedarse. Un día, el bosque cambió.
El aire se volvió más cálido y el canto de los insectos llenó la tarde. Lucía estaba sentada junto al arroyo, lavando su cabello con el agua limpia. El tigre se acercó y bebió del río. Lucía le habló, como cada día, ¿sabes? Antes me dolía respirar. Cada vez que lo hacía, sentía que no era suficiente. Ahora, cada respiro es como un regalo. El tigre levantó la cabeza. Sus ojos eran profundos como el agua misma. Lucía sonrió. Tú no necesitas palabras, ¿verdad? Tú ya sabes cómo se respira. El viento sopló entre los árboles, moviendo las hojas como olas de un mar verde. Lucía cerró los ojos. El sonido del bosque la envolvía. Se tumbó sobre la hierba, sintió el latido de la tierra bajo su cuerpo. Por primera vez entendió lo que significaba estar viva. No era correr, ni tener cosas, ni ser alguien. Era sentir, era respirar sin miedo. Pasaron las horas. El sol se escondió lentamente. El cielo se pintó de naranja y violeta. Lucía seguía tendida sobre la tierra, escuchando el sonido del mundo. Recordó su casa, recordó a su madre, y por un instante una lágrima le cayó por la mejilla. No de tristeza, sino de gratitud. Gracias, murmuró, por haberme dado la vida, aunque doliera tanto. El tigre se acostó junto a ella. Sus cuerpos respiraban al mismo ritmo. Lucía apoyó su cabeza sobre su costado. El sonido de su corazón era fuerte, constante, sereno. El fuego se encendió lentamente frente a la casa de hojas. Las llamas bailaban al compás del viento y el bosque se volvió dorado bajo la luna. Lucía miró hacia arriba. Las estrellas titilaban como si respondieran a sus pensamientos. Antes necesitaba que alguien me amara para sentirme viva, pensó. Ahora entiendo que el amor no se busca. Se respira, cerró los ojos. El tigre emitió un sonido bajo, profundo, como un canto antiguo. El bosque, el agua, el fuego, todo se unió en una sola melodía. Lucía durmió con una sonrisa, con el alma ligera. Y mientras dormía, una voz suave, casi invisible, le susurró desde las sombras de los árboles. Ya lo has aprendido, niña del bosque. El silencio también respira contigo. La noche llegó despacio, como si no quisiera interrumpir la calma del bosque. El cielo era un manto negro sembrado de estrellas, y la luna grande, redonda, serena, iluminaba cada rincón con su luz de plata. Lucía estaba sentada junto al fuego. Las llamas se reflejaban en sus ojos, haciendo que parecieran dos pequeños soles dormidos. El tigre estaba recostado a su lado, con la cabeza sobre sus patas delanteras. Respiraba lento, como si soñara despierto. El sonido del bosque era un coro tranquilo, el murmullo del arroyo, el canto de los grillos, el crujido ocasional de una rama lejana. Nada la asustaba ya antes. Cuando vivía en su casa, la noche era una enemiga. Traía consigo los gritos, la tristeza, las lágrimas escondidas detrás de una puerta cerrada. Pero allí, en medio del bosque, la noche se había vuelto su mejor amiga. Lucía miró hacia el cielo. Las estrellas parecían moverse despacio, como si respiraran con ella. Nunca pensé que el silencio pudiera ser tan hermoso, murmuró. El tigre levantó la cabeza y la miró. Su respiración formaba nubes pequeñas en el aire frío. Lucía sonrió. Tú tampoco tienes miedo, ¿verdad? Supongo que ya aprendiste que la noche solo da miedo cuando uno está solo. El tigre movió la cola como si estuviera de acuerdo. Lucía se acercó más y apoyó su cabeza en su costado. El calor de su cuerpo era suave, constante, tranquilizador. El fuego crepitaba. El aire olía a madera quemada y tierra mojada. Lucía sintió que el cansancio del día le pesaba en los párpados. Pero antes de dormirse, dejó que sus pensamientos se escaparan por un momento. Como hojas llevadas por el viento, pensó en su madre, en su hermano pequeño, en el techo de lata que hacía ruido cuando llovía. Pensó en las noches en que lloraba en silencio para no despertar a nadie. Y entonces, sin darse cuenta, una lágrima le resbaló por la mejilla. El tigre la olió, levantó un poco la cabeza y le rozó el brazo con el hocico. Lucía sonrió. Estoy bien, susurró. Solo recordaba el tigre, suspiró. Su respiración era profunda, como si el bosque entero la imitara. Lucía cerró los ojos. El fuego se fue apagando lentamente, dejando un resplandor anaranjado sobre las hojas. El viento entró entre las ramas y con él llegó un sonido nuevo, como un canto lejano. Lucía se incorporó un poco. El tigre también levantó la cabeza. Escuchaban. Era una melodía suave, tan dulce que parecía venir del cielo. No era humana, ni de pájaro, ni de río.
Era el bosque cantaba. Sus ramas crujían con ritmo, las hojas susurraban, el agua marcaba el compás. Lucía cerró los ojos otra vez. Dejó que el sonido la envolviera como una manta invisible. Esta es mi canción, pensó. La canción que siempre estuve esperando. El tigre volvió a recostarse. Lucía apoyó la mano sobre su costado y sintió su respiración. Ambos respiraban al mismo ritmo, la noche los abrazó. El miedo se disolvió por completo, como la bruma bajo el sol, y en ese instante, Lucía comprendió algo, que el miedo no desaparece cuando uno huye, sino cuando uno encuentra un lugar donde no hace falta tenerlo. El fuego terminó de apagarse. Las brasas quedaron brillando como estrellas sobre la tierra. El bosque siguió respirando con ellos. Lucía se durmió, sin lágrimas, sin dolor, sin sueños. Solo paz. Solo el sonido constante de un mundo que, por fin, la dejaba descansar. Y mientras dormía, una voz muy suave, la del viento, o tal vez la del propio bosque, le susurró: ya no tienes que temer a la oscuridad, porque dentro de ti también hay luz. El cielo amaneció pesado, cubierto de nubes grises. El aire tenía ese olor a lluvia que precede al silencio. Lucía se despertó con el viento, golpeando las hojas de su casa. El tigre estaba inquieto. Sus orejas se movían al ritmo del trueno lejano. Tranquilo, dijo ella con voz suave. Solo es agua del cielo. Pero el bosque sabía algo que ella aún no. Esa lluvia no sería suave. Venía cargada con la fuerza de una tormenta. El primer trueno cayó tan fuerte que hizo vibrar la tierra. Lucía se levantó, recogió lo poco que tenía y salió al claro. El cielo se abrió en un instante, dejando caer una cortina de agua que lo cubrió todo. El fuego, que había encendido la noche anterior, se apagó al segundo. Las hojas mojadas se pegaron a su piel. El viento azotaba su cabello. El tigre rugió, no de miedo, sino como para desafiar al cielo. Lucía lo miró y sintió algo parecido a admiración. Ahí estaba él, sin refugio, sin miedo, dejando que la tormenta lo golpeara. Así debería ser la vida, pensó, dejar que todo nos toque, sin escondernos. La lluvia caía sin piedad. El bosque rugía con ella. El sonido del agua era tan fuerte que tapaba los pensamientos. Lucía se dejó mojar, cerró los ojos, levantó los brazos al cielo. El frío le calaba los huesos, pero dentro sentía algo cálido, una especie de alivio. Esto no duele, murmuró. Esto limpia. El tigre se acercó a ella, su pelaje empapado brillaba bajo los relámpagos. Lucía apoyó su frente sobre su cabeza. Ambos permanecieron así, inmóviles, mientras la tormenta los cubría. Las horas pasaron lentas. El agua corría por los caminos de tierra, arrastrando hojas, ramas, recuerdos. Cuando el viento empezó a calmarse, Lucía se dio cuenta de que su casa de hojas había colapsado. El techo se había hundido, las ramas estaban esparcidas por el suelo. Se quedó quieta. Miró lo que había construido con tanto amor. Por un instante, el dolor regresó, el tigre se acercó y se tumbó junto a ella, como si supiera que el silencio era la mejor respuesta. Lucía respiró profundo. Las lágrimas se mezclaban con la lluvia. Otra vez lo pierdo todo, pensó. Primero mi casa. Ahora esto. Se arrodilló frente a las ruinas. Las manos le temblaban. El agua seguía cayendo, pero ahora más suave, como si el cielo se disculpara. De repente, algo en su interior cambió. La rabia se disolvió. El dolor se volvió calidez. No importa, dijo en voz baja. Puedo hacerlo de nuevo. El bosque no me quitará nada que no pueda devolverme. El tigre levantó la cabeza y Lucía sonrió, se puso de pie, recogió ramas nuevas, levantó otra vez su refugio. Sus manos estaban llenas de barro, pero no sentía cansancio. Cada movimiento era una oración muda, un gesto de fe. Cuando el sol volvió a salir, el bosque brillaba. Las gotas de lluvia colgaban de las hojas como pequeñas estrellas. Lucía encendió un fuego nuevo y frente a las llamas cerró los ojos. El calor le secó la piel. La luz naranja del fuego se reflejaba en el tigre, que la observaba tranquilo. Antes pensaba que la lluvia lo arruinaba todo, dijo ella. Ahora sé que hace falta mojarse para volver a empezar. El fuego crepitó como si estuviera de acuerdo. Lucía estiró las manos hacia el calor y por un instante sintió que el fuego y la lluvia no eran opuestos. Eran parte del mismo ciclo, como el dolor y la paz, como el miedo y la calma. El tigre bostezó, se acomodó junto a ella y apoyó su cabeza en su pierna. Lucía lo acarició. El fuego seguía ardiendo, la lluvia ya era solo un recuerdo sobre las hojas. Y en medio del bosque mojado, ella sonrió.
Ya no tengo miedo del agua, ni del fuego, ni de la noche. El tigre cerró los ojos, y ambos se quedaron en silencio, mirando cómo las brasas se volvían ceniza. El bosque respiró con ellos. Y en ese momento, Lucía comprendió que incluso las tormentas pueden traer consuelo. El fuego se había apagado casi por completo. Solo quedaban brasas rojas que respiraban como corazones cansados. Lucía estaba despierta. La noche era tranquila, pero dentro de su mente algo comenzaba a moverse. Hacía semanas que no pensaba en su casa. Había aprendido a no hacerlo. Pero esa noche el viento traía un sonido distinto, un eco, como una voz que venía de muy lejos. El tigre dormía. Su respiración profunda marcaba el ritmo del silencio. Lucía lo miró con cariño, pero sus ojos estaban perdidos más allá del bosque. ¿Qué estarán haciendo ahora?, se preguntó. ¿Seguirá mi madre lavando ropa bajo el sol? ¿Mi padre seguirá volviendo tarde, cansado, sin palabras? ¿Mateo habrá crecido sin mí? El pecho le dolió un poco. No era tristeza completa, era algo más delicado, nostalgia. Se levantó. El aire estaba frío. Caminó hasta el arroyo. El agua reflejaba la luna, tranquila, limpia, perfecta. Lucía se arrodilló, metió las manos y sintió como el agua corría entre sus dedos. Le pareció escuchar risas dentro del murmullo del río. Eran risas conocidas, cerró los ojos. Y entonces, todo volvió, la voz de su madre, llamándola desde la cocina. El olor del pan viejo, las risas de Mateo corriendo por el patio. Su padre arreglando una silla rota, todo estaba allí, vivo, flotando entre el agua y el aire. Lucía abrió los ojos de golpe. Su respiración se aceleró. El bosque parecía escucharlo todo. No, no quiero recordar, susurró. Aquí estoy bien, aquí no duele. Pero el corazón no obedece al silencio. Siguió recordando. Recordó la noche en que se fue, la mirada triste de su madre, el ruido del piso bajo sus pies descalzos, el último suspiro antes de cerrar la puerta. Una lágrima cayó al arroyo. El agua la llevó como si también quisiera llevársela lejos. El tigre se acercó sin hacer ruido. Apoyó la cabeza junto a ella. Lucía lo miró. Su rostro estaba mojado, pero no supo si era lluvia, río o lágrimas. No puedo olvidarlos, dijo. Aunque quiera, el tigre no se movió. Solo la observó con sus ojos profundos. Era como si dijera, sin palabras, no necesitas olvidar para estar en paz. Lucía suspiró. Se recostó sobre la hierba. Miró el cielo. Las nubes se movían lentas y una estrella fugaz cruzó el firmamento. Tal vez ellos también me piensen a veces, pensó. Tal vez, cuando el viento sopla, sientan que sigo viva. El bosque guardó silencio, como respetando su tristeza. Solo el arroyo siguió hablando. Lucía cerró los ojos. Las imágenes de su familia se mezclaban con el sonido del agua. Su madre sonreía. Su padre la abrazaba. Mateo le regalaba una flor. Y entre todo eso, una voz suave, la de su madre, parecía decir: no importa dónde estés, hija. Si respiras, estás conmigo. Lucía sonrió entre lágrimas. Abrió los ojos. El tigre la observaba. Tienes razón, le dijo en voz baja. No hace falta volver para amar. El tigre movió la cola, como si entendiera. Lucía apoyó la cabeza sobre su costado. El calor la envolvió. El dolor se fue apagando lentamente, como el fuego la noche anterior. La luna los miraba desde lo alto, y el bosque, una vez más, respiraba en paz. Esa noche, Lucía soñó con su casa, pero sin lágrimas. Soñó que caminaba por el patio, que su madre la llamaba, y que cuando se giraba, el bosque estaba allí también, fusionado con el hogar. El sueño no dolía. Era solo una mezcla perfecta de todo lo que amaba. Y al amanecer, cuando el primer rayo de sol la tocó, Lucía murmuró medio dormida: ahora entiendo. El amor no se queda en un lugar, se queda en el aire. El tigre rugió despacio, como respondiendo a su pensamiento. Y juntos, se quedaron mirando el horizonte, donde el bosque se confundía con el cielo. El amanecer llegó silencioso, pero el aire traía un sonido nuevo. No era el canto de los pájaros, ni el murmullo del río. Era algo más lejano, más humano. Lucía abrió los ojos. El tigre ya estaba despierto. Miraba hacia el este, donde los árboles se volvían menos densos. Lucía se levantó. El suelo estaba húmedo por el rocío. El viento soplaba con un rumor extraño, y entonces lo escuchó, el eco de voces, lejanas pero reales. Risas, gritos, el golpeteo metálico de algo. El sonido del mundo. El corazón le dio un vuelco. Hacía tanto que no oía a nadie que el ruido le pareció casi irreal.
La ciudad. Susurró, el tigre emitió un gruñido bajo, no de miedo, sino de advertencia. Lucía lo acarició detrás de la oreja. Tranquilo, dijo. Solo quiero ver. Comenzó a caminar hacia el sonido. El tigre la siguió, sigiloso, como una sombra dorada entre los árboles. El bosque se fue abriendo. El suelo dejó de estar cubierto de hojas, y poco a poco, la tierra se volvió camino. Lucía avanzó unos metros más. Y entonces lo vio a lo lejos. Más allá del bosque, un grupo de casas, techos de metal, el humo saliendo de una chimenea. La ciudad no era grande, pero después de tanto silencio, parecía inmensa. Los sonidos eran muchos, voces, pasos, puertas que se cerraban, niños jugando, un perro ladrando. Lucía se quedó quieta. El tigre también durante unos segundos, no supo si quería acercarse o huir. Había soñado tantas veces con volver, pero ahora el ruido la asustaba más que el rugido del bosque. Antes ese era mi hogar, pensó. Ahora. Parece otro mundo. El tigre la miró. Lucía sonrió, aunque en sus ojos había un brillo triste. No te preocupes, dijo. No voy a ir todavía. Pero algo en el viento cambió. Un sonido nuevo se mezcló con los demás. Una voz. Una voz que conocía, era tenue, pero inconfundible. Una voz que decía su nombre. Lucía. El corazón le dio un salto. Su respiración se cortó. Esa voz era de su madre. Se giró como si buscara en el aire la dirección. El viento traía el eco desde lejos, suave, casi como un sueño. No puede ser, murmuró. Debe ser el viento, pero la voz volvió, más clara, más real. Lucía. El tigre rugió suavemente, como si también hubiera escuchado. Lucía dio un paso hacia adelante. El corazón le golpeaba el pecho. La ciudad estaba a unos pocos minutos de camino. Podía llegar, podía correr, podía verla, pero no lo hizo. No aún. Se sentó en una roca. Las manos le temblaban. Miró al tigre. Si voy. ¿Y si ya no soy la misma? Preguntó en voz baja. ¿Y si ellos tampoco lo son? El tigre inclinó la cabeza. Lucía suspiró. El sol comenzaba a subir. El bosque y la ciudad compartían la misma luz, pero eran dos mundos distintos. El viento volvió a soplar, trayendo esa voz una vez más. Lucía, vuelve a casa. Las lágrimas le llenaron los ojos. Se levantó. Cerró los puños. ¿Y si regreso? ¿Y no me reconocen? ¿Y si regreso? Y quiero volver aquí. El tigre caminó hacia ella. Rozó su mano con el hocico. Lucía sonrió y susurró algo que el viento se llevó. Tal vez no hay que elegir. Tal vez el hogar puede ser más de un lugar. El sol iluminó al borde del bosque. Lucía respiró hondo. El aire olía a humo, pan y gente, y también a tierra mojada y savia. El tigre la siguió cuando dio el primer paso hacia la ciudad. Sus huellas se mezclaron en el barro. Y aunque todavía no lo sabía, ese día marcaría el comienzo de su regreso, no solo al hogar, sino a sí misma. Lucía se quedó un largo rato mirando la ciudad desde lejos. El humo se elevaba lento, mezclándose con la bruma del amanecer. Los sonidos iban y venían con el viento, risas, campanas, pasos, vida. El tigre estaba a su lado, firme, silencioso, como un guardián de su destino. Lucía cerró los ojos. El aire olía diferente, a pan recién hecho, a hierro, a fuego. El olor del mundo humano. Es mi casa, pensó, pero también, ya no lo es. El corazón le dolía un poco, pero no por tristeza. Era un dolor de cambio, de esas heridas que solo sanan cuando uno regresa al lugar donde todo empezó. Lucía respiró hondo y dijo en voz baja, como si hablara con el bosque: tengo que volver. El tigre levantó la cabeza. Sus ojos brillaron como dos soles dorados. Lucía le acarició la frente. No sé si volveré después, pero necesito verlo, necesito decirles que sigo viva. El tigre rugió suavemente, un rugido bajo, cálido, como si diera su bendición. Lucía sonrió. Tomó su mochila vieja, aquella misma con la que había huido de casa, y comenzó a caminar. El bosque la despidió con un murmullo suave. Las hojas cayeron despacio, como si quisieran tocarla por última vez. Cada paso hacia adelante era también un paso hacia atrás en el tiempo. La niña, que había escapado con rabia, ahora regresaba con calma. Mientras caminaba, los recuerdos volvían uno por uno. La sopa aguada de su madre, la sonrisa cansada de su padre, la risa limpia de Mateo. El corazón le latía más fuerte. Cada vez que el camino se abría más, el bosque se volvía más claro, como si la naturaleza misma la guiara de vuelta. El tigre la seguía en silencio, aunque Lucía sabía que no cruzaría el límite. Ese era su mundo, y ella pertenecía a ambos. Al llegar al borde del bosque, Lucía se detuvo.
Del otro lado, la tierra se volvía camino de piedra. El sonido de la ciudad era ahora cercano, demasiado real. El tigre se quedó atrás. La miró fijo. Lucía se agachó, apoyó la frente en su cabeza y susurró: «Gracias por enseñarme a vivir. Gracias por no dejarme morir de miedo». El tigre cerró los ojos y un sonido leve salió de su garganta. No era un rugido, era un adiós. Lucía dio un paso adelante, luego otro y otro. El sol estaba alto cuando cruzó el límite del bosque. Por primera vez en meses, sintió el suelo duro bajo sus pies. El olor del humo, el ruido de la gente, todo la envolvió. Los ojos se le llenaron de lágrimas. No de tristeza, sino de sobrecogimiento. «Estoy aquí», pensó. «He vuelto». Caminó despacio por los caminos del pueblo. Al principio, nadie la reconoció. Iba descalza, con el cabello largo, la piel dorada por el sol. Parecía más una criatura del bosque que una muchacha del pueblo. Algunos la miraban con curiosidad, otros se apartaban. Lucía no dijo nada, solo siguió caminando hasta que vio aquella casa vieja, la suya. El techo de chapa, las paredes gastadas, la misma puerta azul que recordaba. Todo igual y, sin embargo, todo distinto. Se detuvo frente a la puerta. Su respiración se volvió lenta, el corazón pesado. El viento soplaba desde el bosque como un último aliento de fuerza. Lucía levantó la mano. Golpeó 3 veces: toc, toc, toc. El silencio la envolvió. Por un instante pensó que no habría respuesta, pero entonces se oyó un ruido dentro. Unos pasos. La puerta se abrió despacio. Allí estaba su madre, más delgada, más vieja, pero con los mismos ojos de antes. Ojos que, al verla, se llenaron de lágrimas. Lucía no dijo nada, tampoco ella. Solo se miraron, hasta que la madre, temblando, extendió la mano, la tocó y murmuró: «Lucía, ¿de verdad eres tú?». Lucía asintió. Una lágrima le cayó por la mejilla. «Sí, mamá, he vuelto». La madre la abrazó. Y en ese abrazo cabían todos los años, todas las noches, todas las lágrimas. Lucía respiró el olor de su piel, ese olor que el tiempo nunca borra. Y por primera vez desde que huyó, sintió que estaba en casa. El tigre, desde lejos, rugió una sola vez. Su voz resonó en el aire como una bendición. Lucía sonrió. Su madre también, y en medio del ruido del pueblo, ella comprendió que había hecho el viaje más largo de todos. El que lleva desde el miedo hasta el perdón. El sol de la tarde caía oblicuo sobre las paredes viejas. La casa parecía más pequeña de lo que recordaba. Los colores deslavados, las grietas, las sombras en las esquinas, todo seguía igual, pero ahora Lucía lo veía con una ternura nueva. Su madre, Elena, no soltaba su mano. Caminaban despacio por la habitación, mientras los ojos de la mujer iban de un rincón a otro, como si temiera que su hija se desvaneciera si la perdía de vista. «Has crecido», susurró ella. Y ese distinta punto, Eleuseia sonrió. Su voz era suave, como si no quisiera romper el aire del momento. «He aprendido muchas cosas, mamá. Allá afuera, el mundo es grande, pero aquí está mi raíz». Elena la miró y en sus ojos había orgullo y tristeza al mismo tiempo. «Pensé que no volvería a verte». «Tu padre él también lo creyó». Lucía bajó la cabeza. El silencio pesó entre ellas. Ese nombre, su padre, era todavía una herida. Elena respiró hondo. «Está en el campo como siempre. No habla mucho, pero…». Cuando te nombraba, su voz temblaba. Lucía sintió un nudo en la garganta. Imaginó a su padre volviendo cada noche del trabajo, mirando la silla vacía en la mesa. «Quiero verlo», dijo, con voz casi infantil. «Volverá al anochecer», respondió su madre. «Ven, siéntate». Se sentaron junto al fuego. El mismo fuego de siempre, aunque ahora ardía con una llama más pequeña. Elena le sirvió un plato de sopa. El olor le devolvió 1000 recuerdos. El mismo sabor, la misma escasez, pero ahora no dolía. Lucía comió despacio. Cada sorbo era una historia vieja que regresaba a su sitio. De pronto, se oyó una risa, una voz infantil. Lucía giró la cabeza. «¿Mateo?». De la puerta del patio apareció un muchacho flaco, ya no el niño pequeño que ella recordaba, sino casi un adolescente. La miró confundido al principio, pero luego sus ojos se abrieron como si hubiera visto un fantasma. «¿Lucía? ¿De verdad eres tú?». Lucía se levantó de golpe. «Mateo». Corrió hacia él. El abrazo fue torpe, fuerte, largo. «Pensé que te había sido para siempre», dijo él entre risas y lágrimas. «También lo pensé», respondió ella.
pero el bosque me enseñó el camino de vuelta. ¿El bosque?, preguntó él con asombro. ¿Viviste allí? Lucía asintió. Sí. Allí aprendí a dormir sin miedo, a respirar sin dolor, a escuchar el silencio sin llorar. Mateo la miró con admiración, como si estuviera frente a alguien que había tocado el cielo. Elena los observaba desde la mesa. Sus manos temblaban, pero su sonrisa era tranquila. El silencio del bosque te ha cambiado, hija. Tienes la voz más suave que antes. Y los ojos más vivos. Lucía tomó las manos de su madre. Antes solo veía lo que no teníamos, mamá. Ahora veo todo lo que sí teníamos. Tu papá, Mateo, que eran mi refugio, pero yo no sabía mirarlo. Elena lloró en silencio. Las lágrimas le caían despacio, como gotas de lluvia que limpian una piedra vieja. Lucía la abrazó. Perdóname. No hay nada que perdonar, hija. El dolor te llevó donde debías ir. Y ahora, has vuelto. El sol comenzó a caer. El cielo se volvió naranja y el sonido del campo llenó el aire. A lo lejos se oyeron pasos. Fuertes, pesados, conocidos. Lucía levantó la vista. En la puerta, la silueta de su padre apareció con el mismo sombrero gastado, las manos endurecidas, el rostro marcado por los años. Los ojos del hombre se detuvieron en ella. Durante un instante, el tiempo se detuvo. Lucía, dijo con voz temblorosa. Ella corrió hacia él. El abrazo fue seco. Al principio, duro, pero luego las manos del padre se cerraron alrededor de ella, como si abrazaran algo sagrado. Elena y Mateo los miraban, y en sus rostros había paz. El fuego crepitó. El viento sopló desde el bosque, entrando por la ventana, como si el bosque mismo estuviera allí presenciando ese reencuentro. Lucía apoyó la cabeza sobre el pecho de su padre. El sonido de su corazón era el mismo de antes, pero ahora lo escuchaba distinto. El mismo sonido que el tigre, pensó. El sonido de estar vivo. El padre la besó en la frente. Has vuelto, hija. Eso es todo lo que importa. La noche cayó. El cielo se llenó de estrellas. El fuego seguía ardiendo. La casa, esa vieja casa olvidada, volvía a respirar. Lucía miró el techo, las grietas, las sombras. Ya no veía miseria, veía historia, veía amor. No era la casa lo que me dolía, pensó. Era no saber ver la belleza en lo poco. Cerró los ojos y escuchó como el viento del bosque entraba una vez más por la ventana, trayendo consigo un rugido lejano. El tigre la seguía cuidando, desde lejos. En silencio Lucía sonrió. Gracias, murmuró al aire, por dejarme volver. La noche se había quedado quieta. Solo el fuego crepitaba, lento, mientras el olor de la leña llenaba la casa. Lucía estaba sentada frente a su padre. No hablaban. Pero las palabras no hacían falta todavía. El rostro del hombre estaba cansado. Tenía las manos duras, llenas de grietas como la tierra que labraba cada día. Sus ojos, oscuros y profundos, la miraban con algo que era mezcla de sorpresa, dolor y alivio. Lucía no recordaba la última vez que lo había mirado tanto tiempo. En su memoria, él siempre aparecía de espaldas, cargando sacos, saliendo de casa al amanecer, regresando con el silencio metido en los huesos. Ahora lo veía distinto. Ya no era el hombre que no le daba lo que pedía, sino el hombre que había dado todo sin poder decirlo. Su padre rompió el silencio. Pensé, dijo con voz baja. Pensé que no volvería a verte nunca más. Lucía bajó la mirada. Yo también lo pensé. El hombre suspiró. El fuego reflejaba su rostro y las arrugas parecían caminos de tiempo. Cuando te fuiste, continuó él. Me enojé. No contigo, conmigo. Me dije que, si hubiera sido mejor padre, si hubiera ganado más dinero, si hubiera tenido más suerte, tú no te habrías ido. Lucía levantó la vista. Los ojos le brillaban con lágrimas que aún no caían. Papá, yo no me fui porque no me dieras cosas. Me fui porque no sabía ver lo que ya tenía. Tú me diste lo más importante, tu esfuerzo, tu silencio, tu presencia. Solo que yo era muy pequeña para entenderlo. El padre se quedó callado. Las palabras parecían golpearle el pecho. Nunca supe cómo hablarte, dijo al fin. Tu madre decía que tú eras fuerte, que tenías un fuego dentro, y yo no quería apagarlo. Solo, no sabía cómo no herirte con mis silencios. Lucía se levantó despacio, se acercó a él. Sus manos temblaban cuando le tocó el rostro. Ya no duele, papá. Todo lo que fue silencio ahora es paz. El hombre la miró.
Sus ojos se llenaron de lágrimas y, por primera vez en muchos años, la abrazó con fuerza. Ese abrazo era distinto a todos los abrazos que Lucía había imaginado. Era un abrazo con olor a tierra, a trabajo, a perdón. El tiempo se detuvo. Solo el fuego seguía sonando como si aplaudiera en voz baja. Lucía apoyó la cabeza sobre su hombro. Su corazón latía despacio, al ritmo del suyo. Cuando estaba en el bosque, dijo ella, pensaba mucho en ti. El tigre me recordaba a ti. El hombre sonrió débilmente. ¿Un tigre? Lucía asintió. Sí. Era fuerte, pero no cruel. Silencioso, pero nunca ausente. Y cuando tenía miedo, solo con mirarlo, sentía que todo estaba bien. Su padre bajó la mirada. Las lágrimas cayeron finalmente. Ojalá hubiera sabido ser así. Lucía tomó sus manos. Lo fuiste, solo que yo tardé en entenderlo. El fuego se apagaba poco a poco. El calor llenaba la habitación con una ternura antigua. Fuera, el viento soplaba suave como un suspiro del bosque que llegaba hasta ellos. Lucía se levantó, abrió la ventana. El aire de la noche entró, trayendo el olor de las hojas, de la tierra húmeda. ¿Hueles eso, papá?, preguntó. Es el bosque. Parece que me sigue cuidando. Incluso aquí el padre sonrió. Entonces, no te perdiste. Solo fuiste a aprender lo que no podía enseñarte. Lucía lo miró con amor. Sus ojos eran los mismos que los del tigre en la noche. Fuertes, cansados, sabios. El fuego terminó de apagarse. La luz de la luna entró por la ventana, bañando sus rostros. Lucía apoyó la cabeza en su hombro una vez más. Y mientras el silencio los cubría, sintió que algo dentro de ella se cerraba como una herida que finalmente encuentra reposo. La mirada de mi padre, pensó, no era dura. Solo era la mirada de un hombre que nunca supo decir te quiero. Elena, desde la puerta, los observaba. Sonreía en silencio. El hogar, por fin, volvía a ser hogar. El viento trajo un rugido lejano desde el bosque. Lucía lo escuchó y sonrió. Ya puedes descansar, amigo, murmuró. Ya encontré lo que buscaba. La mañana amaneció tranquila, con un sol que parecía nuevo, como si también el cielo quisiera empezar otra vez. Elena preparaba el desayuno. El olor a pan tostado llenaba la casa. Lucía la observaba en silencio, desde la mesa, donde tantas veces había soñado con escapar. Pero ahora, esa misma mesa le parecía el lugar más hermoso del mundo. Su madre movía las manos con la misma precisión de siempre, cortando el pan, calentando el agua, haciendo las mismas cosas que antes le parecían rutinarias, pero que ahora tenían algo sagrado. ¿Quieres un poco más de sopa?, preguntó Elena sin mirarla. Lucía sonrió. Claro, mamá. Hace tanto tiempo que no como algo hecho por ti. Elena se giró. Sus ojos brillaban. Nunca dejé de cocinar para ti. Aunque no estuvieras, seguía sirviendo 3 platos cada noche. Lucía bajó la cabeza. Las lágrimas le llenaron los ojos. Mamá dio, pero Elena no la dejó hablar. Se acercó, le puso una mano en el cabello y con voz temblorosa dijo, no digas nada, hija, ya estás aquí. Eso es suficiente. Lucía no pudo contenerse. Se levantó y la abrazó. Fue un abrazo largo, de esos que no se dan todos los días, de esos que curan cosas que ni siquiera tienen nombre. Elena temblaba. Sus manos apretaban la espalda de su hija con una fuerza que no sabía que tenía. Lucía hundió el rostro en su hombro. El olor a jabón y a sol le trajo todos los recuerdos juntos, las noches de fiebre, los días de hambre, las canciones al dormir. Siempre estuviste, pensó. Yo era la que no miraba. Elena la separó un poco para mirarla a los ojos. Su voz era baja, casi un suspiro, cuando te fuiste. El silencio se volvió tan grande que dolía respirar. Tu padre no hablaba, Mateo no reía, y yo solo cocinaba para no pensar. Lucía la abrazó otra vez, más fuerte. Perdóname, mamá. Pensé que el mundo era injusto conmigo. Pero ahora entiendo que ustedes hicieron lo que pudieron. Yo era una niña que quería más sin entender que ya lo tenía todo. Elena sonrió con ternura. Era solo una niña que quería volar. Los padres, hija. Aprendemos que hay que dejar que los hijos se vayan, aunque el corazón se quede vacío. Lucía lloró, no con tristeza, sino con alivio, como si las lágrimas lavaran todos los años de silencio. Se quedaron abrazadas largo rato. El fuego del hogar crepitaba, el viento entraba por la ventana y el mundo afuera parecía detenerse. Elena acarició su rostro. Has cambiado, Lucía. Tus ojos ya no tienen miedo. Lucía asintió. El bosque me enseñó a no huir más.
a mirar las cosas sin juzgar, a respirar sin correr, a entender que el amor no necesita palabras. Elena la miró con orgullo. Entonces el bosque hizo lo que yo no pude. No, mamá, respondió Lucía con voz firme. El bosque solo me devolvió hacia ti y Elena sonrió. Sus lágrimas caían sobre las mejillas de ambas. Fuera, el viento sopló otra vez, trayendo el sonido lejano de los árboles. El rugido del tigre resonó muy bajo, como si el bosque mismo estuviera presenciando aquel reencuentro. Lucía levantó la vista hacia la ventana. La luz del sol entraba en líneas doradas. Todo dentro de ella se sentía completo. Ya no me falta nada, pensó, ni siquiera los días que dolieron, porque gracias a ellos aprendí lo que soy. Elena la tomó de las manos. ¿Te quedarás un tiempo, hija? Lucía miró hacia afuera, donde el horizonte se mezclaba con el verde del bosque. Sonrió. Sí, mamá, pero tal vez algún día vuelva a visitarlo. No porque huya, sino porque allá aprendí a recordar quién soy. Elena la abrazó una vez más. El silencio llenó la habitación. Un silencio suave, limpio, que ya no dolía. Era el mismo silencio del bosque, solo que ahora vivía dentro de ellas. Los días pasaron lentos, como si el tiempo quisiera darle una tregua a la vida. Lucía ayudaba a su madre en casa, acompañaba a su padre al campo, jugaba con Mateo y cada tarde miraba el bosque desde la ventana. Pero un día llegó un visitante al pueblo. Un hombre trajeado, con voz fuerte y sonrisa fácil. Traía papeles, promesas y máquinas nuevas. Van a construir una carretera, dijo a los vecinos. El camino pasará justo al borde del bosque. Habrá trabajo, habrá progreso. La gente aplaudió, pero Lucía se quedó helada. ¿Una carretera? ¿Cerca del bosque? Esa noche no pudo dormir. El sonido del viento llegaba desde los árboles, como si el bosque la llamara, como si le pidiera ayuda. Salió al patio. El cielo estaba lleno de estrellas. El silencio tenía una voz que solo ella podía entender. Van a herirte otra vez, susurró al aire. Van a romper tu calma con su ruido. Al día siguiente fue al pueblo. El hombre del traje seguía hablando con entusiasmo. Lucía se acercó. ¿Y los árboles?, preguntó. ¿Qué pasará con ellos? El hombre la miró con sorpresa. Talarán algunos, claro, pero es por el bien de todos. El progreso tiene un precio. Lucía sintió que algo ardía dentro de ella. ¿Y quién decide ese precio?, dijo. ¿Usted? ¿O el bosque, que no puede hablar? El hombre rió con condescendencia. El bosque no necesita hablar, señorita. Nosotros sabemos lo que hacemos. Pero ella lo sabía mejor. Sabía que cada árbol tenía voz, cada hoja tenía memoria, y cada raíz guardaba los pasos de quien había aprendido a escuchar. Volvió a casa con el corazón apretado. Su madre la esperó en la puerta. ¿Qué pasa, hija?, preguntó. Lucía la abrazó. Quieren destruirlo, mamá. Quieren romper el silencio que me salvó. Elena le acarició el rostro. El mundo siempre corre, hija, pero algunos nacen para recordarle cómo detenerse. Lucía comprendió. No podía quedarse callada. El bosque le había dado vida y ahora era su turno de protegerlo. Esa noche fue hasta el límite del bosque. El aire olía a lluvia. Las sombras se movían como si la esperaran. Y entre los árboles, dos ojos dorados brillaron en la oscuridad. El tigre estaba allí. Más viejo, más grande, pero igual de majestuoso. Lucía sintió las lágrimas subirle a los ojos. Caminó hacia él. El tigre no se movió. Cuando estuvo cerca, extendió la mano y tocó su cabeza. Van a herirte, susurró. Van a venir con ruido y humo. Pero no te dejaré solo. El tigre la miró, y en su mirada había algo más que instinto. Había comprensión. Lucía se sentó frente a él. El viento soplaba entre las ramas, trayendo el sonido del agua y del fuego, de todas las noches que había pasado bajo esas estrellas. El mundo moderno no escucha, pensó, pero alguien tiene que recordarle que aún late la tierra. Al amanecer, fue al pueblo otra vez. Se paró frente a todos. Su voz era firme, pero serena, como el rugido del bosque que hablaba a través de ella. Ese bosque no es solo árboles. Es aire, es vida, es silencio. El silencio también alimenta. Algunos se burlaron. Otros bajaron la mirada, pero hubo quienes la escucharon. Los viejos, sobre todo, los que aún recordaban cuando el viento era más limpio y el cielo más claro. Tal vez, dijo uno de ellos, tal vez no necesitamos otra carretera. Tal vez necesitamos más silencio. Lucía sonrió. No era una victoria, pero era una semilla.
volvió al bosque al atardecer. El tigre cejía allí. El sol se escondía entre los árboles, pintando el cielo de oro y fuego. Lucía cerró los ojos. Respiró hondo. El mundo moderno puede olvidar, pero yo no. Mientras alguien recuerde cómo escuchar, el silencio seguirá vivo. El tigre rugió una vez más. Un rugido largo, profundo, que se confundió con el viento y con el canto de los pájaros. Y Lucía, de pie frente a él, entendió que había completado el círculo, había huido del mundo buscando silencio, y ahora regresaba al mundo para protegerlo. El viento soplaba con fuerza aquella tarde. El cielo tenía un color extraño, entre el dorado del sol y el gris del polvo que levantaban las máquinas. Lucía observaba desde la colina. A lo lejos, hombres con cascos amarillos marcaban con estacas el borde del bosque. El sonido del metal golpeando la tierra era como un latido artificial, duro, frío, ajeno. El tigre estaba detrás de ella. Su respiración era profunda, su presencia inmóvil pero inmensa. Lucía apretó los puños. El corazón le dolía. Otra vez el mundo intenta romper lo que no entiende, pensó. Volvió a casa antes de que cayera el sol. Su padre la esperaba junto al fuego. Elena tejía en silencio. Mateo la miraba, inquieto. Lucía habló con voz tranquila, pero firme. Van a destruir el bosque, papá. Dicen que es por progreso, pero no ven lo que están matando. Su padre suspiró. El mundo cambia, hija. No se puede detener. Sí se pueden, respondió ella. No todo lo viejo tiene que morir para que algo nuevo nazca. Elena la observó en silencio. Sabía que esa mirada en su hija era la misma que la llevó un día a escapar. La misma fuerza, pero ahora, guiada por amor, no por rabia. ¿Qué harás?, preguntó su madre. Lucía la miró. No lo sé todavía, pero no puedo quedarme sin hacer nada. Ese bosque me dio la vida cuando nadie podía. Ahora me toca a mí cuidarlo. Su padre bajó la cabeza. Eres como tu madre, dijo al fin. Cuando algo te importa, no puedes mirar hacia otro lado. Lucía sonrió. Quizás por eso volví, para aprender de ustedes y para enseñarles lo que el silencio me mostró. Esa noche no durmió. El rugido del viento entraba por la ventana. En sus sueños veía el bosque, las hojas agitándose, el arroyo brillando como plata bajo la luna. Y los ojos del tigre, siempre los ojos del tigre. Cuando amaneció, salió sin decir palabra. El cielo estaba limpio. El aire frío cruzó el pueblo. Los trabajadores ya estaban allí, marcando el suelo con banderas rojas. Lucía se plantó frente a ellos. Su silueta era pequeña frente a las máquinas, pero su voz sonó como un trueno. Deténganse. Los hombres se miraron entre sí, sorprendidos. Uno de ellos se adelantó. Señorita, apártese. Tenemos orden de trabajar, no pasarán, dijo Lucía. Si quieren destruir el bosque, tendrán que pasar sobre mí. El hombre se rió. ¿Y quién eres tú para detenernos? Lucía respiró profundo. Sus ojos se llenaron de fuego y calma al mismo tiempo. Soy alguien que escuchó al bosque cuando ustedes no quisieron. Soy alguien que aprendió que el progreso sin alma no es avance, sino pérdida. El viento sopló. Las hojas cayeron sobre sus hombros. Y entonces, algo increíble sucedió del interior del bosque. Se escuchó un rugido. Largo, grave, poderoso, todos se quedaron quietos. Los pájaros volaron. Los árboles se movieron como si respiraran. El rugido se repitió. El tigre apareció, salió de entre las sombras, con los ojos dorados, brillando como el sol mismo. Los hombres retrocedieron. Algunos soltaron sus herramientas. Lucía no se movió, el tigre se detuvo a su lado. Su presencia era majestuosa, pero tranquila. Lucía levantó la mano y apoyó la palma sobre su cabeza. Él no los atacarán, dijo. Él solo quiere vivir como ustedes. El silencio fue total. Solo el viento entre los árboles. El hombre del casco bajó la mirada. No entiendo, murmuró. ¿Por qué arriesgas tu vida por esto? Lucía lo miró con ternura. Porque cuando todo esto se acabe y el ruido se apague, lo único que quedará será el silencio. ¿Y si destruimos ese silencio, dónde dormirá el alma del hombre? Nadie respondió. Solo el tigre rugió una última vez, un sonido tan profundo que parecía venir de la tierra misma. Los trabajadores comenzaron a retirarse lentamente, no por miedo, sino por respeto. Lucía se quedó quieta, mirando cómo el sol atravesaba las ramas. El tigre volvió al bosque. Ella lo siguió con la mirada hasta que desapareció. Su padre apareció a lo lejos. La observaba con orgullo. Elena también, con lágrimas en los ojos. Lucía respiró hondo.
He decidido, pensó. Mi hogar no está en un lugar, sino en lo que protejo. Esa noche, el bosque cantó de nuevo, y en medio del canto, Lucía supo que había cumplido su destino. El amanecer llegó con un silencio extraño, de esos silencios que anuncian algo nuevo. El viento soplaba despacio, llevando en su voz un eco lejano, el eco del bosque. Lucía se despertó antes que nadie. El sol apenas rozaba el horizonte. Su madre dormía, su padre descansaba con el rostro tranquilo y Mateo soñaba en voz baja. Ella los observó largo rato. En su pecho no había dolor, solo gratitud. Se levantó sin hacer ruido. Tomó su mochila, aquella vieja mochila que había cargado la noche que se fue. La tocó con ternura. Una vez me llevó lejos, pensó. Hoy me llevará a casa. Salió al patio. El aire estaba fresco. Los pájaros comenzaban a cantar y el olor de la tierra húmeda la envolvía como un abrazo. Se giró una última vez hacia la casa. La luz del sol entraba por la ventana, bañando a su familia con un resplandor suave. Lucía sonrió. Gracias, susurró, por darme el motivo para volver. Y para irme otra vez, emprendí el camino hacia el bosque. Cada paso resonaba en la tierra como un recuerdo. El sendero, que antes había recorrido con miedo, ahora le parecía sagrado. El aire se volvía más fresco a medida que avanzaba. El canto de los grillos, el murmullo del arroyo, el susurro de las hojas. Todo la recibía como una hija que vuelve a su madre. Y entonces, entre los árboles, vio algo moverse. Dos ojos dorados la miraban desde la penumbra. Lucía se detuvo. Su respiración se aceleró, pero no de miedo. Era emoción, reencuentro, vida. Sabía que estarías aquí, dijo en voz baja. El tigre salió lentamente de entre las sombras. Su pelaje brillaba al sol y su paso era lento, digno, silencioso. Lucía dio un paso adelante. El tigre también. Cuando estuvieron frente a frente, ella levantó una mano y rozó su cabeza con los dedos. El animal cerró los ojos, no hacía falta decir nada. Todo lo que habían vivido estaba allí, en ese simple gesto, en el aire, en la respiración compartida. Lucía se arrodilló. El tigre la rodeó como si la abrazara con su presencia. He vuelto, susurró ella, no para huir, sino para quedarme contigo un rato más. El tigre rugió, un sonido bajo, profundo, que no asustaba, sino que llenaba el espacio de algo sagrado. Lucía miró el cielo. El sol pasaba entre las hojas, dibujando figuras de luz sobre la tierra. Cada rayo parecía una palabra, cada sombra, un recuerdo. Caminó hasta el arroyo. El agua corría igual que siempre, limpia, brillante, eterna. Se agachó y metió las manos. No ha cambiado nada, pensó. Pero yo sí. El tigre se acercó y bebió. Lucía rió, una risa limpia, tranquila. Tú y yo somos iguales, dijo. No pertenecemos a un solo lugar. Vivimos entre dos mundos, y eso está bien. El viento sopló fuerte, levantando hojas secas a su alrededor. Por un momento, todo se volvió luz. Lucía cerró los ojos. Sintió el calor del sol, la brisa en el rostro, el sonido del bosque latiendo. Y en su corazón, una certeza: no vine a quedarme. Vine a despedirme sin tristeza. Se sentó sobre una roca, mirando el horizonte verde. El tigre se echó junto a ella. Durante horas, no hablaron, no se movieron. Solo respiraban juntos. El tiempo desapareció. Cuando cayó la tarde, Lucía se levantó. El bosque brillaba con el último oro del sol. Las sombras se alargaban, y el río cantaba su canción más dulce. Lucía miró al tigre una última vez. Sus ojos se encontraron. No diré adiós, murmuró. El silencio ya sabe mi nombre. El tigre rugió suavemente, como si dijera vete en paz. Lucía comenzó a caminar. El bosque la acompañó con su música, y cuando cruzó el límite de los árboles, una ráfaga de viento la envolvió, cálida, tierna, infinita. El bosque no se queda atrás, pensó. El bosque vive dentro de mí. Caminó sin prisa. El sol se ocultó. El cielo se llenó de estrellas. Y en algún lugar, detrás de ella, entre los árboles, un rugido profundo resonó, mezclándose con el viento. No era despedida, era promesa. El tiempo dejó de tener nombre. Los días ya no se contaban por sols, ni las noches por lunas. Lucía caminaba por el bosque como si flotara. Sus pasos no dejaban huellas. El viento se deslizaba entre su cabello, y los árboles la saludaban, moviendo las hojas. Ya no sentía hambre, ni frío, ni miedo, solo un equilibrio perfecto, como si su cuerpo y el bosque fueran uno solo. El tigre la seguía siempre, pero cada día lo hacía desde más lejos.
Como si supiera que el momento de separarse se acercaba. Lucía lo miraba con ternura. Sabía que él también lo entendía, que no hacía falta decir nada. El aire olía a lluvia y flores. Los rayos del sol entraban entre las ramas, creando un techo de luz sobre su cabeza. Lucía se sentó al borde del arroyo. El agua corría despacio, cantando la misma canción que la había acompañado desde el principio. Miró su reflejo. Ya no era la misma niña que había escapado llorando de casa. Su rostro era sereno, sus ojos llenos de una luz suave, como si llevaran dentro el reflejo del amanecer. He vuelto a ser parte de lo que nunca debí dejar, pensó. Ahora soy solo silencio, y eso me basta. Una brisa cálida acarició su mejilla. Cerró los ojos y escuchó. El bosque hablaba, pero no con palabras. Lo hacía con sonidos, con la respiración de los árboles, con el murmullo de la tierra. Y en esa voz, Lucía escuchó algo familiar. Una melodía vieja, la que su madre tarareaba cuando era niña. El corazón le latió despacio. Sonrió. No estoy lejos de ellos, susurró. Nunca lo estuve. A lo lejos, el tigre rugió, pero su rugido sonó distinto esta vez. No era fuerza ni advertencia. Era despedida. Lucía se levantó. El viento se levantó con ella. Las hojas volaron en remolinos como si danzaran a su alrededor. Caminó hasta el centro del claro, donde el sol caía directo sobre la tierra. Allí se detuvo. Cerró los ojos. Respiró hondo, y el mundo entero pareció detenerse. Los pájaros dejaron de cantar. El agua se volvió quieta. Hasta el aire contuvo el aliento. Lucía abrió los brazos. El viento la envolvió. El sol la tocó. Y su cuerpo comenzó a brillar, no como fuego, sino como bruma dorada. El tigre la miraba desde lejos. No rugió. Solo inclinó la cabeza. Lucía se disolvía, despacio, como una nube al amanecer. Su sonrisa seguía allí, su mirada también, pero su forma se confundía con la luz. Y justo antes de desaparecer, su voz sonó no con palabras, sino con la dulzura del viento. No me busques, porque ya estoy en todo. El sol brilló con fuerza. El bosque respiró, y cuando la luz se apagó, ya no quedaba nadie. Solo el silencio. Un silencio que no pesaba, que no asustaba, que simplemente era. El tigre se acercó al claro. Donde antes estaba Lucía, ahora había una flor blanca, pequeña, perfecta, creciendo entre la hierba. El animal la olió despacio y luego se acostó a su lado. Sus ojos se cerraron. El viento lo cubrió con hojas. Y así, el bosque volvió a dormir, desde entonces. Cuando alguien se pierde demasiado en el ruido del mundo. Dicen que si camina lo suficiente, si escucha de verdad, puede llegar a ese claro escondido y escuchar una voz suave entre los árboles. Descansa, aquí no hay dolor, aquí vive la niña del silencio. El bosque amaneció distinto aquella mañana. No había rugidos, ni cantos, ni pasos. Solo un silencio absoluto, tan puro que parecía respirar por sí mismo. El sol entraba entre las ramas con una luz dorada, más suave que nunca. El aire olía a tierra mojada, a hojas recién nacidas, a algo sagrado. El tigre aún dormía junto a la flor blanca. Su pecho subía y bajaba lentamente, como si el bosque entero respirara con él. Una mariposa descendió desde el cielo. Sus alas eran del mismo color que la luz del amanecer. Se posó sobre la flor y el viento, suave como un suspiro, movió los pétalos. De la flor brotó un aroma dulce, ligero, como la voz de una niña que ríe entre los árboles. El tigre abrió los ojos. Miró hacia el cielo, donde una nube blanca se movía despacio, dibujando una silueta familiar. Lucía. Su rostro, hecho de luz, parecía mirarlo con ternura. El tigre levantó la cabeza. No rugió esta vez. Solo exhaló un sonido bajo, largo, como un último suspiro. El bosque lo escuchó. Las hojas temblaron, los ríos se calmaron, y una brisa recorrió todo el valle, llevando con ella el perfume de la flor. El viento pasó sobre las casas del pueblo, rozó los tejados, entró por las ventanas, y tocó el rostro de Elena mientras dormía. La madre de Lucía abrió los ojos. Sintió una calidez suave en el pecho. No supo por qué, pero sonrió. Lucía susurró medio dormida. «Eres tú». El aire olía a bosque, a hojas, a lluvia, a vida. Mateo, en la habitación contigua, también se movió entre sueños. En su mente vio un claro, una flor blanca.
y una niña riendo mientras corría detrás de un tigre dorado. El padre, aún dormido, sintió una lágrima caerle del ojo. Pero no era tristeza, era alivio de afuera. El sol iluminaba el mundo. Los árboles se movían al ritmo del viento, y en lo más profundo del bosque, la flor blanca seguía brillando. Los animales la rodeaban, aves, ciervos, zorros, todos en silencio como si rezaran. Y en medio de ese silencio, una voz tan tenue como un suspiro llenó el aire: no lloren por lo que se va, sonrían por lo que queda. Porque mientras haya un bosque, mientras el viento sople, mientras alguien cierre los ojos y escuche, yo seguiré aquí. El viento se elevó. Las hojas volaron en espirales doradas. El sol se reflejó en cada una como si fueran pequeños espejos del alma de Lucía. Y entonces, todo se volvió calma, el tiempo se detuvo. El bosque, una vez más, durmió. La flor blanca seguía allí, mecida por la brisa, custodiada por el silencio. El tigre se recostó a su lado, cerró los ojos, y el último sonido que se escuchó fue su respiración, acompasada con la del mundo luego. Todo fue paz, solo el susurro del viento, solo la vida, solo el silencio.